Mmawa wabwino wa lero lachisanu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Chisomo Break. Poyamba nayi mitu yake. Ntchito yokonzanso msewu wa M1 ikuyembekezeka kuyambiranso pamene boma lapereka ndalama kwa makontalakitala. Boma lati likusamutsa malo ofikira anthu omwe akukumana ndi nkhanza mdziko la South Africa kuchoka mu mzinda wa Blantyre kupita mboma la Mwanza. Bwalo la milandu ku Blantyre lalamula bungwe la FAM kuti lilole mabungwe atatu omwe anawachotsa pa mndandanda wa nthumwi kuti akachite nawo msonkhano wa bungweli kusalima. Tiyambe nkhanizi ndi nkhani yoti nduna ya zamtengatenga ndi ntchito a Japi Muhango yati ntchito yokonza msewu wa M1 yomwe inayima chifukwa cha vuto la ndalama ikuyembekezeka kuyambiranso boma litapereka ndalama kwa makontalakitala. Ndunayi yanena izi mboma la Kasungu pa mlatho wa Mpasazi itayendera zina mwa ntchito zokonzanso msewu wa M1 ndipo ati pakadali pano ndokhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera. Zambiri mu ripoti ili la Mphatso Mataya. Poyankhula ndi atolankhani pambuyo poyendera ntchito zokonzanso M1, ndunayi yavomereza kuti sizobisa kuti chuma cha dziko lino chinasokonekera. Iwo ati koma boma layesetsa kupeza ndalama zolipirira makontalakitala kuti ena ayambenso kugwira ntchito komanso kupitiriza ntchito yokonza msewu wa M1. Ndunayi yapempha makontalakitala kuti agwire ntchito mwachangu mvula isanayambe. Lotayendera maloti awiri, lot 1 ndi lot 2 pamene tili pano. Lot 1 monga mukudziwa anayima ntchito myezi 4 yapitayo chifukwa cha nkhani za makobiri. Akuti ndamo kuti zipito zimateka nthawi choncho ananyanyala ndi pano ndamo zonse tapatsa atisimikiza pofika lachitatu bwera ali akati ambaso kugwira ntchito. Loti yachiwiri pamene tili pano ntchito zikuyenda bwino. Nkhani zake zokasoka zokuti nkhani za ndama zinavuta pakati mukudziwa sinkhani yobisa tosotuzo nkhani ya ndama inavuta. Makontrakta onse anafika poti anayimika zintchitozo. Kuno kuli kontrakta wankulu mota chiwasanamike kwenekwene amagwirabe kwa kunyinyirika kuti pasi ine ndalama. Ndinokonda kuti ndamazo patakali pano osepa onse watapatsa. Ngati kwakhalako ndi pang'ono timene tizowapatsa mmene tikupita kutsogoloko. Kunoko ntchito ikuyenda bwino. Pano tayima pano ndi paja pampatsazi paja bridge lidakokoloka. Kontrakta tamuza kuti aonetsetse kuti bridge lino limangidwe mvula isanabwere. Mkulu woona zomangamanga ku bungwe la Roads Authority Flora Hauya watsimikiza kuti ntchito zonse zokonzanso msewu wa M1 zikupitirira ndipo bungweli likuyembekeza kuti pofika mwezi wa Disemba chaka chamawa ntchito yonse idzakhale itatha. Tinganene kuti ntchito ikuyenda bwino chifukwa choti pakati pa makontrakta anayamba imakayogwira ntchito chifukwa cha nkhani ya ndalama, koma panopa makontrakta alipidwa ndi akuyeneka kuyamba kugwira ntchito. Monga taonera apa akugwira ntchito pa Mpasazi bridge imene wayamba kale. Kontrakta wati pangashuwa kuti ikamakwana Oktoba bridge itakonzedwa kuti mvula ikamafika tikhala kuti bridge itakonza ndipo idzakhala ikugwiritsidwa ntchito. Pofika pano pafupifupi theka la ntchito yokonzanso msewu wa M1 yatheka makamaka kuchokera mu mzinda wa Lilongwe mpaka kwa Jenda mboma la Mzimba. Pa makilomita 313 omwe akuyenera kukonzedwa, makilomita 111 awakonza kale. Boma lati kasamalidwe kuyenera kazolembalemba nkofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko. Poyankhula pa maphunziro omwe anakonza mamembala a bungwe la Association for Records Managers and Archives amakusalima, mlembi wamkulu mu nduna wa zachinyamata masewero ndi chikhalidwe a Jameson Ndalama wati kasamalidwe kuyenera kazolembalemba kamapititsa patsogolo chitukuko cha dziko. Wanangwa Mvalo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Mekrina Chira. Andalama ati kusunga bwino mauthenga ndi zonse zolembalemba kumabweretsa chikhulupiriro pa zisankho za boma komanso chikhulupiriro kwa anthu. Iwo anatsindika kuti mavuto pakasamalidwe ka mauthenga ndi zolembalemba zonse akupitirirabe m'mabungwe onse ndipo ati maphunzirowa athandiza kupatsa akatswiri luso
lofunikira kuti athetse mavutowa. Mmodzi mwa ntchito ya unduna wathu ndikuonesa kuti mauthenga osiyanasiyana akusungidwa bwino. Amenewa ayenera kusungidwa kuchokera mibado imene tinayo pano kupita kusogolo. Komanso ife pano pati mawerenga mbiri za anthu amene zinachitika kale kwambiri ife kulibe kusonyeza kuti anthu anasunga information imeneyo. Choncho pa nthawi inonso tiyenera kusunga information imene kapena mauthenga amenewa kuti anathu anawo pakana kusogoloko azawapezenso. Mlembi wa AMA Patrick Jika anati maphunzirowa cholinga chake ndikupititsa patsogolo luso losungira mbiri ndi zonse zolembalemba m'mabungwe osiyanasiyana aboma ndi mabungwe omwe si aboma. Ajika anaonjezera kuti mgwirizano pakati pa mabungwe aboma ndi mabungwe omwe si aboma uthandizira kupititsa patsogolo posunga zolembalemba. Magawo alipo ambiri kutengera mwina ndi mmene zinthu zimachitikira mdziko. Mwachisanzo ndingopereka ku chisanzo chimodzi ku makhoti athu mapeza kuna kuti mwina milandu itenga nthawi yayitali kuti ithe andi mukafufuza kuti mwina chimene chikupangisa kuti milandu itenge nthawi yayitali choncho kuti ithe mukapeza kunena kuti mwina kusowa kwa mauthenga amenewa zimene zimapangisa kunena kuti milandu ija izichedwa kuti ithe. Maphunzirowa anasonkhanitsa akatswiri osiyanasiyana mdziko lonse kuti aphunzitsane njira zakasungidwe kabwino ka zolembalemba. Boma lati likusamutsa malo ofikira anthu omwe akukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana mdziko la South Africa kuchoka pa bwalo la zamasewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre kupita m'boma la Mwanza. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno la Dodoma a Charles Matabwa ndiye wanena izi pomwe amalandira anthu okwana 70 omwe afika mdziko muno ndi thandizo la ndalama lochokera ku bungwe la Press Trust. Victoria Solichala walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Simeon Boyce. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku Dodoma a Charles Matabwa ati asamutsa malo olandira anthuwa ndi cholinga chofuna kufulumizitsa ntchitoyi. Malingana ndi Matabwa anthu oposa 8,000 ndi omwe akuonetsa chidwi chofuna kubwerera kuno kumudzi. Kuti tikhale ndi malo amodzi ochitira zonse kuti pamene anzathu a immigration akuona ntchito yawo zonse tizipangira pamodzi anthu aso kuti azipita kumudzi. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la Press Trust a Simon Nsefule ati bungweli linaona kuti kunali kwabwino kuti athandize kuchotsa Malawi ena mdziko la South Africa komwe akumana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Anthu ndiwoti avutika kwambiri. Takhala tikumva ujeni ma reports komanso takhala tikumaona ma television mavuto amene anthuwa amene alizika za kuno ku Malawi komanso zika za maiko osiyanasiyana amu Africa muno amene ali ku South Africa kumamenyedwa kumene pali ndithu ena onena kuti ataya miyoyo yawo chifukwa cha upandu umene watuluka mu South Africa kupitikitsa anthuwa. Chinthu ngati ichi nchonera chomvetsa chisoni. Kusamukako kwadza pamene ntchito yosamutsa Malawi omwe akumana ndi nkhanza mdziko la South Africa ili mkati. Nduna yona za maboma ang'ono a Ben Phiri yachenjeza ma DC ndi akuluakulu a makonsolo omwe amalephera kupanga ziganizo zachangu pa ntchito yawo kuti awasamutsa. Ndunayi yanena izi ku Lilongwe potsegulira maphunziro a ma DC ndi akuluakulu a makonsolo omwe asankhidwa kumene. Mekrina Chira wadza ndi nkhani yonse. Polankhula potsegulira maphunzirowa, Dr. Phiri anati utsogoleri makonsolo umafunika anthu oganiza mwachangu komanso ogwira ntchito modzipereka. Ndunayi inaonjezera kunena kuti kugwira ntchito modzipereka komanso kupanga ziganizo kuthandiza kusintha kaganizidwe kolakwika komwe anthu amakhala nako kokhudza mabwanamkubwa. Ndimawalimbikitsa kunena kuti kupanga chiganizo pa utsogoleri ndi component imodzi imene timayenera kuti tikhale nayo. Kupanga chiganizo pamene pressure yabwera ndi chimodzi chimene chimawakanika anthu, koma ndi chimodzi chimene chimayenera kuchitika. Ndiye timawapempha kunena kuti whether apanga chiganizo cholondola kapena chosalondola koma chiganizo chichitike.
anthu awo azunguliridwa ndi ma-advisors azachuma, ma-advisors a planning, ma-advisors zomangamanga ndi zina, pakaka pressure yabwera akambirane ngati timu apange chisankho. Eva Melis, mkulu oyang'anira ndondomeko ya Governance to Enable Service Delivery JSID, anati ndi okhutira kuti makhonsolo ambiri asintha kachitidwe kawo ka zinthu kudzera mu ndondomekoyi. Bwana mkubwa wa boma la Dedza Rosemary Nawacha anati pakutha pa maphunzirowa adindowa ayesetsa kuchitapo kanthu komanso kugwiritsa ntchito zomwe anduna afotokoza. Ndizoonadi anduna atitsimikizira kuti tisamachite mantha, tizipanga ndithu chisankho kapena decision. So panopo zatilimbikitsa kuti tikapita ngati tinali ndi malo ena timaopa kupanga decision, tikupita tsopano kukapanga decision kuti zinthu ziziyenda. Maphunziro a masiku awiriwa abweretsa pamodzi mabwana mkubwa ndi akuluakulu a makhonsolo kuchokera maboma onse mdziko muno. Meklina Chirwa, MBC Lilongwe. Yemwe anali mkulu wona zokonza ndege ku Malawi Defence Force Colonel Clemens Mdokwe pa nthawi ya ngozi ya ndege yomwe inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima wauza akuluakulu a komiti yomwe ikufufuza za ngozi kuti apeze upangiri kuchokera kwa akatswiri ofufuza za ndege, poti ati akalephera kutero zotsatira za kafukufukuyu zidzakhala zolakwika. Colonel Mdokwe ayankhula izi pomwe anakaperekera umboni wawo ku komiti iyi. Colonel Mdokwe ati mpofunika ukatswiri wapadera komanso kuti zotsatira za kafukufukuyu zikhale zokwanira komanso zolondola. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti ili. Lachinayi, komiti yofufuza za ngozi ya ndege yomwe inagwa ku Chikangawa inamva kuchoka kwa Lieutenant Colonel Julius Mdokwe omwe anali mkulu owona zokonza ndegeyi pa nthawi ya ngoziyi, komanso Major Daudi Mtambo, Major Lieutenant Colonel Matthews Nyirenda, Lieutenant Colonel Humphreys Mkandawire ndi a Colonel Bernhard Chilunguni omwe anapuma pa ntchito ndipo ndi akatswiri azokonza ndege. Popereka umboni wawo, Lieutenant Colonel Julius Mdokwe anauza komiti kuti ndegeyi inadusa ndondomeko zonse komanso inali ndi zonse zovomerezeka kuti ndiyokwanira kuuluka. Apa iwo atsindika kuti ndegeyi inalibe vuto lililonse pa nthawi yomwe imauluka ndipo ati inali ndi zonse zochenjezera ngati pali vuto zomwe ati sizinaonekeko kufikira pomwe ngoziyi imachitika, poti ati inali yokwanira. Amdokwe auza komiti kuti akugwirizana ndi ripoti la ku Germany lomwe linaonetsa kuti nyengo yoyipa yomwe inalipo pa tsiku la ngoziyi ndi yomwe inatenga gawo lalikulu pa ngoziyi. Iwo atinso anapereka dongosolo la ndalama zomwe zimafunika kuti agule black box ya ndegeyi, koma izi sizinachitike mpaka pomwe ngoziyi imachitika. Ndipo popereka umboni wawo, akatswiri a ndege omwe anapuma pa ntchito ku MDF ati ndege za Dornier zinagulidwa chifukwa zinali zodalirika poyerekeza ndi ndege zina zomwe zinalipo. Onse ati kusintha kwa ndondomeko yopereka ndalama yokonzera ndegeyi komanso kusowa kwa ndalamazi ndi vuto lalikulu, poti ati mbuyomu ndalamazi zimachokera ku ofesi ya president ndi nduna. Pa msonkhanowu zadziwikanso kuti pa nthawi yomwe ndegeyi imachita ngozi inalibe inshuransi. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Ntchito yokonzanso msewu wa M1 ikuyembekezeka kuyambiranso pamene boma lapereka ndalama kwa makontalakitala. Boma lati likusamutsa malo ofikira anthu omwe akukumana ndi nkhanza mdziko la South Africa kuchoka mu mzinda wa Blantyre kupita mboma la Mwanza. Bwalo la milandu ku Blantyre lalamula bungwe la FAM kuti lilole mabungwe atatu omwe anawachotsa pa mndandanda wa nthumwi kuti akachite nawo msonkhano wa bungweli kusalima. Takulandiraninso ku gawo lotsiriza la nkhanizi. Nduna za maphunziro a Bright Msaka yati boma ladzipereka kupititsa patsogolo maphunziro a sekondari kudzera mukuonjezera ndalama zomangira ndi kukonza zipangizo za msukulu. Izi zadza kamba ka maphunziro aulere msukulu za sekondari mdziko muno komwe kwachititsa kuti chiwerengero cha ophunzira chichuluke. Amsaka ayankhula izi pa sekondari yoyendera ya Mitundu Community boma la Lilongwe pamwambo okhazikitsa ntchito ya ISEM1 yomwe ikuthandizidwa ndi bungwe la European Union ndi cholinga chake ndikufuna kumanga zipinda zophunzirira komanso kulimbikitsa luso
la aphunzitsi msukulu zopitirira 40 mdziko muno. Zambiri mu ripoti la Stephania Chitheka. Amsaka ati kubwera kwa sukulu za sekondari zaulere kwathandiza kuti ophunzira ambiri apeze mwayi olowa mkalasi, zomwe zazetsa kufunika kwakukulu kwa makalasi, malabotale, zipinda zowerengeramo, malo ogona ophunzira komanso nyumba za aphunzitsi. Iwo anati ntchito ya ISEM2 ithandiza boma kuthana ndi mavutowa pomanga ndi kukonza zipangizo mogwirizana ndi zosowa za sukulu iliyonse yomwe ikupindula ndi ntchitoyi, komanso kuthandiza kukwaniritsa cholinga cha dziko lino chopereka maphunziro apamwamba kwa aliyense. Cholinga chake pakali pano nchakuti Malawi aliyense ngati nkotheka afike ku secondary ndipo amalizenso secondary school. Kuchosa school fees pa secondary kucha cholinga chakuti aliyense asalephere kuphunzira ku secondary. Mmene tateromo ndiye kuti tatsegula makomo ama secondary school athu, ana ambiri omwe anakalephera kupita ku secondary school tsopano akupita, ndipo amene anakalephera kumaliza akumalizanso. Zonsezi zikusonyeza kuti pakufunika kuti ku sukuluko tsopano tikako zipangizo zofunikira kuti ana aja aziphunzira bwino. Kazembe wa European Union kuno ku Malawi Daniel Arist anati ntchitoyi ikutsatira kupambana kwa gawo loyamba la ISEM ndipo ikuyang'ana kwambiri pakukonza zomanga za msukulu komanso kulimbikitsa luso la aphunzitsi. Kazembeyu anati ntchitoyi ikuthandiza pomanga makalasi, malabotale a sayansi komanso zipinda zophunziriramo luso la makono za ICT ndi zipinda zowerengeramo mabuku zomwe amati library. Mphunzitsi wamkulu ya sekondari yoyendera ya mitundu community a Isabel Sakara anati zipangizo zatsopanozi zithandiza kuthana ndi mavuto omwe sukuluyi yakhale ikukumana nawo kwa nthawi yayitali. Kubwera kwa chitukuko ichi chimene chikupangidwa lonchi lero kapena kukhazikisidwa lero, ifeyo chitithandiza kwakukulu. Mwina tikabwerera kumbuyo tikaona kumbuyo kumene tachokera, maklasi athu amene tili nawo amakwanira anamangidwa kuona kuti muzikhala ana 50, and then maklasi athu so they are old, ndi akalepo. Komano kubwera kwa chipinda ichi chimene chophunziriramo za sayansi chitithandiza kuona kuti ana athu asamaphunzirenso ngati mmene amaphunzirira kale. Ntchito ya ISEM2 ikuchitika mothandizidwa ndi European Union ndipo ikuyembekezeka kupititsa patsogolo mwayi opeza maphunziro abwino a sukulu za sekondari kudzera mukukonza zomangamanga za msukulu komanso kuphunzitsa aphunzitsi msukulu opitirira 40 m'dziko lonse la Malawi. Mu nkhani za malonda, nduna yoona zaulimi Mayi Rosa Fachimbilizi yati nthawi yakwana yoti alimi mdziko muno afodya azichita ulimi wakasakaniza kuti azipeza pothawira mbewu ina ikakhala kuti sinachiti bwino pa msika. Izi akuti zikuza pomwe mulingo wa fodya yemwe kampani zogula fodya zimafuna ukutsika. Ndunayi yanena izi pa msonkhano wapachaka wa bungwe la alimi la Thama mu mzinda wa Lilongwe. Austin Fukula ali ndi zambiri. Ambitiza tikamba kolima fodya ochuluka chaka chatha wa makilogalamu 200 miliyoni zakhunzanso malonda a fodya chaka chino kuti fodya wina azimukana pa msika. Apa ati kupita mtsogolo auza bungwe la Tobacco Commission kuti chaka cha ulimi chikubwerachi apereke ziphaso kwa alimi omwe azalime fodya wa mulingo oyenera ndi msika. Lime fodya amene malingana ndi malamulo amalimidwa fodya. Ali ndi malamulo ambiri osagwiritsa ntchito ana, tikhale kuti tikudzalanso mitengo, pasakhale kukakamizidwa kukalima zinthu ngati zimenezozo. Komanso kachiwiri tikuyenera kuti tiganizirepo kuti kodi fodya wathuyu pa auction pa akuyenda bwino, ngati sakuyenda bwino titani nayo nkhani imene ya auction. Fuka mavuto onse mukuamvawa kuti fodya sakugulidwa mitengo ikutsika chani, fodya amene ndi pa auction and akumayenera kuti akafika pa auction azikhala 20% yomwe ili proportion yochepa kwambiri ya fodya amene timagulisa, koma kupezeka kuti chaka chino ali pa 50% pa auction.
purezidenti wa bungwe la alimi la Trama a Abel Kalimabanda ati msonkhanowu upereka mwayi woti akambirane mmene alimi angalimire fodya wa mulingo olingana ndi yemwe akumufuna pa msika wapamwamba komanso kufunika kobyala mbewu zina monga nyemba, soya ndi zina. Akalimabanda ati kulima fodya ochuluka kwachititsa kuti mitengo yogulira fodya ikhale yotsika komanso fodya azimukana pa msika. Oyamba tichepetse titsatire zokolola zathu molingana ndi muyeso umene ogula kumfuna. Number 2 komanso tionetsetse kuti kodi zokolola zathu zili ndi quality yotani. Number 3 tiyenera kuti nthawi imene tikulima fodya tisungeko landi ina, tisungeko mbali ina munda wathu kuti tilimeko mbewu zina, kuti tichite ngati kuti tisadalire fodya yekha, tilimenso zolima zina zimene zikhoza kukatifikitsa ku dziko lokomalo. Fodya yemwe amafunikira chaka chino pa msika anali wa makilogalamu 170 miliyoni, koma malinga ndi bungwe la Tama alimi apyola mulingowu pobyala ndi kukolola makilogalamu pafupifupi 197 miliyoni. Msika wa fodya mdziko muno uli pa chiopsezo kamba koti maiko a Mozambiki, Tanzania komanso India nawo anayamba kubyala fodya. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Chipatala cha Limbi tsopano chili ndi chipangizo chapamwamba chomwe adzigwiritsa ntchito pakalembera wa ana obadwa kumene ndi kutulutsa certificate pomwepo. Kumangidwa kwa ofesi ndi chipangizo chapamwambachi zadzakamba kathandizo lochokera ku bungwe la Community of St. Egidio ndi thandizo la ndalama lochokera mdziko la Germany. Pokhala kuti panopa ndi pa chipatala, ana amene mwina tingamalembe ndi ana amene akubadwa kumene. Komano ngati boma monga mwina mukudziwa kunena kuti padakali pano lili pakalikiliki olemba ana amene anabadwa mbuyo koma mwina sanadutse zaka 15. Choncho potsegula malo ngati awawa ndi njira imodzinso yochepetsa mtunda umene anthu amakhoza kuyenda ndi cholinga chokuti akapeze chiphaso chakubadwa kapena kuti akalembetse ana awo. Choncho ndi ntchito imene ikuthandiziranso boma pamene likuyesesa kuti wina aliyense amene ndi nzika ya Malawi alembetsedwe ndipo kuti akhale mukaundula wa boma. Polankhula m'malo mwa mkulu wa zaumoyo pa chipatala cha Queens, Dr. Moses Chanza wayamikira a Bravo chifukwa cha thandizoli lomwe wati lithandiza kupititsa patsogolo uchembere wabwino komanso umoyo wa ana. Tithokoze anzathu amene atithandiza ndi ntchito imeneyi chifukwa chonena kuti mbuyo mutakhala zakhala zomwe tivuta kuti tizigwisa ntchito mapepala chifukwa takhala tigwisa ntchito mapepala kumalembera ana mbuku kudziwa kuti amene abadwa ndi angati, kudziwa kuwaweka mu chiwerengero cha ana obadwa mu district na iliyonse. Komano zimenezi nthawi zambiri zimabwesa mavuto osiyanasiyana chifukwa nthawi zina mapepala akhoza kung'ambika, mapepala akhoza kusowa, akhoza kunyowa kumene zimene zimapangisa kuti nthawi zina chiwerengero chenicheni chitivute kudziwa. Okay, komanso kudziwa kunena kuti osalipa chiwerengero chokha iyayi, komano atakhala kuti mwanayo tsiku lina wafuna kuti alondoloze kumene anabadwira ndizovuta ngati pepala lake linasowa kuti tidziwedi kuti ameneyo ndi nzika yathu kunoko anabadwiraje pa chipatala ngati chinocho. Mu nkhani za masewero, bungwe la aphunzitsi mpira wa miyendo mdziko muno lati lakhutira ndi chigamulo cha bwalo lalikulu la milandu lomwe lalamula bungwe la Football Association of Malawi FAM kuti lilole mabungwe atatu omwe anawachotsa pa mndandanda wa nthumwi zake kukatenga nawo mbali msonkhano wa pachaka mawa kusalima. Lachitatu lapitali bwalo la milandu ku Blantyre linalamula kuti FAM ibwezeretse pa mndandandawu bungwe la aphunzitsi mpira wa miyendo, bungwe la oyimbira mpira komanso bungwe loyendetsa mpira wachisozera. Norbert Jameson wadza ndi nkhani yonse. Lachinayi kumawa matimu onse 16 amuligi anachita mkumano nkugwirizana kuti asapite ku msonkhanowu, ndipo m'malo mwake bungwe lawo la Super League of Malawi Sulom ndi lomwe likawayimirire. Malinga ndi kalata yomwe bungwe la Sulom lalembera FAM yomwe yasayinidwa ndi mtsogoleri wa bungweli a Gilbert Mitawa. Malamulo a bungwe la FAM mulibe mu mfundo zoti matimu adzipezeka nawo pa msonkhano waukulu wa bungweli. Kalatayi yauzanso bungwe la FAM kuti izidzera mu bungwe la Sulom ikafuna kuyankhula ndi matimuwa. Matimuwa atinso kusamvana kulikonse komwe kulipo pakati pa mabungwe a FAM ndi Sulom zikonzedwe mwansanga kuti mpira upindule. Kusamvana pakati pa mabungwe awiriwa kunaonekera poyera mwezi wa April chaka chino
pamene bungwe la FAM linauza SULOM kuti isayike masewero ena aliwonse pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre poti bwaloli ndi losavomerezeka. Koma SULOM inapitirira kuyika masewero apakati pa matimu a Mighty Wanderers ndi Karonga United pa bwaloli, omwe amayenera kukhala masewero otsegulira ligi ya FDH Bank Premiership. Masewerowa sanachitike poti oyimbira sanafike pa bwaloli. Kamba kankhaniyi bungwe la FAM linatsegulira mlandu SULOM. Norbert Jameson, MBC Sport. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mawa uno, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Ntchito yokonzanso msewu wa M1 ikuyembekezeka kuyambiranso pamene boma lapereka ndalama kwa makontalakitala. Boma lati likusamutsa malo ofikira anthu omwe akukumana ndi nkhanza mdziko la South Africa kuchoka mu mzinda wa Blantyre kupita mboma la Mwanza. Bwalo la milandu ku Blantyre lalamula bungwe la FAM kuti lilole mabungwe atatu omwe anawachotsa pa mndandanda wa nthumwi kuti akachite nawo msonkhano wa bungweli kusalima. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Chisomo Break. Mawa bwino mwakoma nonse.